Mari dage si masuki kebaktian. I bas gelar Dibata Bapa si erngena ate nandangi perdamen, i bas gelar Yesus Kristus si mperdameken manusia ras Dibata, ras i bas gelar Kesah Si Badia si nampati kam erdame ras temanndu manusia. Perkuah ate ras dame i bas Dibata Bapa, ras i bas Tuhan Jesus Kristus nari, i bas kerembaken Kesah Si Badia, ras kam kerina gelah. Amin. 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 Tadingkenlah kejahaten, lakokenlah kai si mehuli, bulatkenlah ukurndu erbahan perdamen. Mari ras kita rende. Pujilah Tuhan si badia, puji perbahanenNa si bisa. Enggo suling terompet, cawir ban sorana, puji Tuhan si mada kerina si nepa. Si jadi bahan pengogen i bas minggu si sendah, e me kap 2 Samuel 13 ayat 23 seh 29. Bagenda nina isuratken, 2 tahun kenca si e Absalom gunting bulu biri-biri i mbal-mbal i Baal Hasor, deher kuta Efraim, kerina anak raja iundang ku je. Idahina Raja Daud jenari nina, "O raja, aku sangana nggunting bulu biri-biringku, banci kang kam ras pegawaindu reh ku pesta e?" "Lang, anakku, adi kerina kami ku jah, gulutsa nge pagi akapndu," nina raja. Isekseki Absalom, tapi la ibere raja pemindonna. Jenari isuruhna Absalom lawes. Tapi nina Absalom, "Adi bage seninangku, Amnonlah gia reh." "Labo perlu e," nina raja. Tapi tetap isekseki Absalom seh dungna ibere Daud si Amnon ras kerina anak raja si dilaki lawes ras Absalom. Ibahan Absalom kerja man-man si meriah. E maka iperentahkenna man suruh-suruhenna, "Perdiatekenlah adi Amnon enggo melalasa minum anggur, janah kenca kuperentahken bunuh Amnon. Ola mbiar, aku ertanggung jawab kerna si e. Tetaplah ukurndu, ula kam sangsi." Ikutken suruh-suruhen e perentah Absalom, ibunuhna Amnon. Kerina anak-anak Daud si deban lompat ngeresak keledena. Ketuahen kalak si megiken Kata Dibata dingen si makekenca i bas kegeluhenna si tep-tep wari. Haleluya! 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 Mari ras kita ertoto guna ngaloken Kata Dibata. Mari ras kita ertoto. O Tuhan Dibata, Bapa kami, si Mada Kuasa, si Mada Gereja, si ngkelengi kami, taruhkenNdu kami ku bas minggu enda, guna ersada i tengah-tengah jabu kami, guna pemuliaken Kam, pebadiaken Kam, sabap igejapken kami liasna Kam nandangi kami, tuhu tergejap perkuah ateNdu pe tetap maler. Gia sekali i bas situasi kondisi kami si kurang menyenangken erkiteken COVID-19, tapi yakin kami, Tuhan, kekelengenNdu e tetap maler ku tengah-tengah kegeluhen kami. E maka ngerana Kam man kami, Bapa, kami enggo sikap megiken KataNdu. Kesah Si Badia ngajari gelah banci KataNdu enda terang man kami. Dingen dat gegeh kami makekenca suari ras berngi. Ngerana Kam arah kemahenNdu pe, gelarNdu si terpuji. I bas Tuhan Jesus Kristus kami ertoto. Amin. Kata Dibata si jadi renungenta i bas minggu si sendah, e me Minggu Perdamen, ibuat i bas kitab 1 Petrus 3 ayat 8 seh 17. Bagenda nina isuratken, "Dage kedungenna ersada min ukurndu ras ersada min penggejapenndu, sikeleng-kelengen min kam bagi si ersenina, dingen mesayang janah meteruk min ukurndu sekalak nandangi si debanna. Ula balas perbahanen si jahat alu si jahat, ntah sumpah alu sumpah, tapi balaslah alu pasu-pasu. Sabap pasu-pasu me si ipadanken Dibata iberekenNa man bandu, asum kam idilona. Bagi lit tersurat i bas Pustaka Si Badia, kalak si mesikel nggeluh cawir metua dingen senang, la banci melasken si jahat bage pe la banci erbual. Arus jera ia i bas perbahanen-perbahanen si jahat nari, jenari ibahannalah si mehuli. Arus idaramina tuhu-tuhu perdamen alu bulat ukur. Sabap Tuhan tetap natap kempak kalak bujur, janah tetap ibegikenNa pertotonna, tapi ilawanNa kalak si ndalanken perbahanen si jahat. Ise kin nuhsahi kam adi ergiah-giah ukurndu ndalanken si mehuli? Tapi aminna pe kam arus ngenanami kiniseran erkiteken kam ndalanken si mehuli. Malem me atendu, ula kam mbiar nandangi ancamen kalak, janah ula aru atendu. Tapi mehamatlah kam man Kristus i bas pusuhndu, janah pehagalah Ia selaku Tuhan. Ersikaplah katawari pe guna njabap kalak si mindo gelah iterangkenndu pengarapen e si lit i bas kam. Tapi bahanlah e alu lemah lembut dingen mehamat. Jagalah maka pusuh peratenndu tetap bersih. Alu bage adi ihina kalak kam, kalak si ncekuraki lagu langkahndu si mehuli selaku kam pengikut Kristus, jadi mela iakapna erkiteken kai si ikatakenna. Sabap ulin me ngenanami kiniseran erdandanken perbahanen si mehuli, adi kin enda sura-sura Dibata, asangken erdandanken perbahanen si jahat. Mejuah-juah man banta kerina, minggu si sendah e me minggu perdamen. Tentu saja minggu enda mengajak kita erbahan perdamen, gelah kerina kita nggeluh merasa dame. Dame e me anugerah Tuhan. Dame e me dambaan setiap orang. E maka lit gelar kuta Sukadamai, Cinta Damai, Gang Damai, enda kerinana erkiteken siakap kin pe mehuli dame. Dame e anugerah Tuhan. Kuga maka banci dame sebagai anugerah Tuhan? Tentu harus lit si man bahanen. Lit ka si man tadingenken. Kai e? Adi bas invokasio ndai jelas je katakenna nina, tadingken kejahaten, lakoken si mehuli, em dame. Tadingken kejahaten, lakoken si mehuli, Lit si man tadingenken, lit si man lakonken. Kejahaten me erbanca la dame. E maka erbahan jahat, biasana e kehilangan kedamen. Si mehuli e biasana erbahanca dame. Adi kune lit sekalak jelma erbahan si mehuli, pasti ia ndatken kedamen. E maka da merincuh nge kita dame? Adi merincuh, tadingken si jahat, lakoken si mehuli, jenari pegejapken dame pusuh. Dame e merupakan kebutuhan. E maka kerina kalak merincuh ndatken kedamean. Dame lit piga-piga tahap. Si pertama lebe dame ras diri sendiri. Si peduaken dame ras sesama. Si peteluken dame ras Dibata. Si peempatken dame ras alam ciptaan Tuhan. Adi kune si empat enda sijaga perdamaianta, alangkah indahnya hidup di tengah-tengah dunia yang diciptakan Tuhan. Jadi si pertama ndai damai dengan diri sendiri. Sebab adi sisadari lah mekatep nge sekalak pe kita rubat, e berarti la dame diri sendiri. Sekalak pe kita banci rubat. Peraten daging banci berlawanen lalap ras kinitekenta. Kulakoken nge ndia, lakoken lang, erperang lalap, e berarti la damai secara diri sendiri. Langa ka soal pangan. Kai si pantangenna daging kulanta maun-maun e ka kita si merhat. E maka silawan maun-maun. E maka terjadi me penakit. La dame dengan diri sendiri. Lit pernah nai nina sekalak munuh ia i Siantar. E maka kiam ia ku Jakarta, aman kal situhuna ia kiam ku Jakarta, lanai darami kalak, la teh kalak pe. Tapi jah la dame pusuhna. Gelisah lalap, e maka mulih lawes ia ku Palembang. Ncagai i Palembang pe gelisah ia, e maka lawes ia ku Medan. Medan pe gelisah ia, e maka lawes ia ku Siantar. Suruhna polisi nangkap dirina, ntah pe ngelapor ia man dirina, "Aku munuh si anu marenda." E makana gendek kata iproses ia, e maka dihukum. Je maka enggo dame. Kepeken kesalahan-kesalahan si nilakoken kita harus kepeken dibayar maka banci dame. Jadi jelma enda banci sekalak pe ia la dame. E makana lit jelma la tenang, e situhuna bas dirina pe la ia berdame. Si peduaken dame dengan sesama. Uga kin nge enda dame dengan sesama? Sebab mekatep nge kita enda situhuna pejentik. Adi kuan-kuan kalak Karo nai nina naruh manuk bas sagak pe petiktik. La lit tanna, la lit nahena, la lit babahna, la lit matana, tapi ternyata e pe banci sigeseken ntah pe benturan, ntah pe petiktik. Apalagi kita manusia enda lit matanta, lit tanta, lit babahta, lit nahenta, kerina e berpotensi erbahan perjentiken ntah pe perubaten. Jadi, murah-murah saja situhuna manusia enda la dame. Biasana temanta si petiktik e me si ndeher kal ras kita. Em si berpeluang untuk menjadi sada perubaten. Misalna, ise kin kita si ndeherna? I bas jabu. Rusur kal terjadi perjengilen antara perbulangen ras ndehara, bage pe ras anak. Ncagai ras tetangga, ras kade-kade, ras teman sada kantor, sada gereja, sada kuta, sebalangen juma, kerina enda berpotensi banci menimbulkan sada perubaten ntah pe petiktik. Adi ras kalak Dayak nina Kalimantan, ah, labo kita petiktik. Ras kalak Ambon nina, labo kita petiktik. Ras kalak Sangir nina Sulawesi Utara, labo kita petiktik. Tapi ras si ndeher kita nge biasana si petiktik. Adi enggo petiktik ntah pe rubat, adi nina bahan khotbah minggu si sendah, bulatken ukur erbahan perdamen. Engkai maka harus bulatken ukur? Erkiteken perubaten ntah pe perjentiken enda kerugian i bas tengah-tengah kegeluhenta. Maka bulatken ukur, ertina lanai perlu ersarat-sarat, harus nge kepeken situhuna kita berdamai, sebab tidak damai itu merupakan suatu kerugian di masing-masing pihak. Jadi lit nge kalak erdame, langa bulat ukur. Aku nggit dame, tapi nina. Nggit aku dame, tapi enda langa bo dame situhuna. Tapi adi dame nina kenca, e mekapken tanpa syarat. Bagi Tuhan Jesus, Dia walaupun penderitaannya luar biasa, Dia tetap dirinya berdamai dengan jelma. E makana si makuken ia ndai pe totokenna, "O Bapa, alemi salah kalak enda, selah ketehna kai si nibahanna." Itulah perdamaian yang ditanamkan oleh Yesus Kristus. I bas Tuhan mengalah, Ia labo situhuna kalah, tapi sebagai tanda bahwa Ia lit i bas Ia sikap meteruk ukur, lit i bas Ia Dibata, lit i bas Ia Roh Tuhan itu sendiri. Tapi di jelma misalna lit ngatakenca, "Ih, ai lo kin terban dame, kai kin aku idah ne? Aku gelarna enggo kengeteku lang e." E tandana ndauh denga Dibata, sebab engkai? Sebab iberekenna ruang untuk iblis. Sebab iblis e ngenca situhuna tidak menyetujui perdamaian. Iblis ngenca satu-satunya la setuju perdamaian. E maka ise kalak si enggo ipengaruhi iblis, e me ndai si erbahanca la nggit ersada. Bahkan adi tua-tua si nai nina tek-tek ketang, sada pagi ketang enda maka enggo kami ersada ras si anu ndai. E maka ula kate temamang genduari, melala nge kalak erdame, kalak ah karah keberaten. Engkai? Erkiteken ia enggo mereken kesempaten man iblis. E makana Paulus ngatakenca man perpulungen Epesus, pasal 4 ayat 27, "Jangan berikan kesempatan kepada iblis." Jadi lit sada pernah kubaca sada buku, tip untuk berdamai. Sada nina, ula bereken man teman si la teralokenca. Ula bereken man teman si la teralokenca. Si peduaken, ula pindo man teman si la terberekenca. Berarti la memaksaken kehendak. Si peteluken, arus siinget nina, bujur-bujur jelma lit salahna. Lepak-lepak jelma lit kebujurenna. Si peempatken, uga sikapta. Dua yang harus dilupakan, dua harus yang diingat. Lupakanlah salah kalak, lupakanlah kebujurenta. Inget salahta, inget si mehuli ban kalak. Jadi dua inget, dua lupakan. Em nina tip untuk berdame ras kalak si deban. Senina ras turang i bas Tuhanta Jesus Kristus. La dame merupakan sada kerugian benar. Sebab lit kalak ngatakenca nina, dendam, enti si ke memang situhuna puas, tapi terganggu banna pertunduh, terganggu banna perpan. E maka turah me penakit. E makana ia latih kapna kalak si deban teh susu inemenna. Jadi berarti alu kata si deban, adi dendam kita man kalak si deban, kalak si deban banci ersikapna, kita nge enda reh merosotna. E berarti ngasuhi penakit. Jadi i ja kalak ersegat ate, di situ akan terjadi i bas tubuh sada hal si merugikan ku bas tubuh itu sendiri. Naik asam lambunglah, naik asam uratlah, naik gulalah, naik tensi ras si debanna kerinana. Berarti adi enggo bage, ya, turun imun. Adi enggo turun imun, berarti kita sudah menjadi kehilangan daya tahan tubuh. Berarti kita sudah kehilangan kedamaian. E maka rugi benar. Nina ras turang, tokoh perdamaian dunia si perlu jadi panuten man kegeluhen kalak si atena berdame, e me kap gelarna Nelson Mandela. Nelson Mandela enda pernah ia penjara 27 tahun erkiteken kalah politik. Akhirna ia menjadi presiden, presiden Afrika Selatan. Lit ungkapen Nelson Mandela enda si memang perlu kal si renungken, nina, "Tiada yang lebih baik selain daripada berdamai. Tiada yang lebih baik kecuali memaafkan. Bukan membalas kejahatan dengan kejahatan." Em nina ungkapen Nelson Mandela. Jadi Nelson Mandela enda pemaaf, berarti lit i bas ia biak Yesus. Berarti lit i bas ia jiwa-jiwa si ibahan Yesus i kayu salib, "O Bapa, ampuni mereka, sebab mereka tidak tahu apa yang mereka perbuat." Jadi Nelson Mandela enda mate usia 95 tahun. Tupung si e dunia berkabung, sebab tokoh inspirator wafat. Jadi kematenna pe kematen si memang benar-benar mate i bas si mehuli. Enda me jelma si nggit memaafkan. Senina ras turang, bicara lit gia si erbanca kita menderita, ntah lit gia si erbanca kita ilukai, adi nina i bas 1 Petrus enda, "Jangan balas kejahatan dengan kejahatan, tapi pasu-pasulah," ayat 9. Pasu-pasu. Adi man si mehuli ngenca ilakokenndu si mehuli, kai kin dalanna kam dat pasu-pasu? Kalak perbegu pe bage bahanna. Jadi berarti lit kelebihen kalak si erkiniteken man Tuhan. Kalak si erkiniteken man Tuhan, bas si isakiti kalak e pe ia ngasup notokenca. E perban persadanna ras Tuhan. Senina ras turang, alu bage maka berdamai dengan sesama ningen ndai, ia murah melaskenca, tapi situhuna susah melakukannya. E kap makana tetap kita enda natap kempak Yesus Kristus. Karena di luar Yesus Kristus, situhuna kita tidak mampu, tidak kuat melakukannya. E maka ise kin enda si kuat? E ise kin enda si mampu memaafkan? E me orang kuat. Ise me enda si orang kuat? E me si mampu memaafkan. Senina ras turang, si peteluken berdamai dengan Tuhan. Berdamai dengan Tuhan. Adi si pertama ndai berdamai dengan diri sendiri, si peduaken berdamai dengan orang lain, si peteluken berdamai dengan Tuhan. Manusia perdosa, Dibata badia, e maka lit tembok pemisah antara manusia dan Allah. E maka reh Jesus Kristus menjadi jembatan si ndamaiken manusia ras Dibata. E maka berdamai dengan Tuhan ertina menerima Yesus sebagai Tuhan. Berdamai dengan Tuhan enda ertina komunikasi dengan Tuhan. Dan ibadah e sebagai tanda berdamai dengan Tuhan. Jadi, adi marenda kita la banci ras-ras i gereja, genduari ibadah di rumah, lakukan, e tandana kita berdamai dengan Tuhan. Patuh kita ngelakukenca. Adi la kenca silakoken ibadah di rumah, berarti kita belum berdamai dengan Tuhan. Lit ka nge enda kalak Kristen memang situhuna meriah kapna la buka gereja. Seolah-olah ibarat sekolah ndai libur. Enda langa berdamai dengan Tuhan. Tapi kalak si berdamai dengan Tuhan, lalap ia tersungun-sungkun. Katawari buka gerejanta, katawari kita banci gereja. Sebab kurang puas akap kami ibadah di rumah, adi la jumpa ras teman i gereja. Jadi e tanda-tanda lit perdamaian dengan Tuhan. Lit tedeh ate nandangi rumah Tuhan, e berarti berdamai dengan Tuhan. Enca ge melakukan apa yang diperintahkan Tuhan, e berdamai dengan Tuhan. Si peempatken berdamai dengan alam. Uga kin berdamai dengan alam? Engkai kapndu maka lit rusur kesan alam enda pe lanai bersahabat? I jah i je terjadi longsor, terjadi badai, terjadi banjir, terjadi kemarau, kering, lit ka arah tindih embang, lit ka arah kena banjir bandang. E maka alam pe lanai bersahabat. Tapi situhuna, engkai maka alam la bersahabat? Sebab kita langa berdamai dengan alam. Sicedaken alam. E maka cedakenna ka kita. Terjadi perambahan hutan, penebangan kayu secara sembarangan. E maka kerangen ah, la gia erbelas, tapi situhuna bas ia lit kata-kata si banci ibegi adi sirenungken. Adi bunuhndu aku, kam pe kubunuh. Adi cedakenndu aku, kam pe kucedaken. Adi kelengindu aku, kam pe kukelengi. Adi rawatndu aku, kam pe kurawat. Jadi, suruh Tuhan kita njagai doni enda, memelihara doni enda. Sepanjang kita mampu memelihara dunia yang diciptakan Tuhan, maka i je me situhuna terjadi kedamaian nggeluh. Maka perlu berdamai dengan alam, maka kita tenang nggeluh. Adi Presiden Jokowi ngatakenca nina, "Dengan corona pun bisa kita berdamai." Berdamai kita dengan corona nina. Kai kap nduah ndai ertina? Berdamai dengan corona berarti kita pelajari karakter virus corona. Gelah ula kita isakitina. Bagaimana cara menularnya? I ja nge enda si ngena atena, i ja la ka ngena atena, asa kai umurna, ngayak ja ketahananna, harus sipelajari. Kenca enggo sipelajari, e maka antisipasi. Pakai masker, siapkan hand sanitizer, cuci tangan dengan sabun, e maka physical distancing, jaga jarak, jangan berkerumun. E ertina berdamai. Gelah la kita sakitina. Jadi senina ras turang, arah invokasio bage pe ras tema mengajak kita situhuna untuk bulatken ukurndu erbahan perdamen nina. Ertina lakukan apa yang harus kita lakukan sebagaimana kita anak-anak Tuhan. Bahan si mehuli, tadingken kejahatan, tutusi erdibata, tutusi ndahiken dahinta sekalak-sekalak. E kal ngenca situhuna perentah Tuhan man banta. Jadi tugas bereken Dibata man banta guna nggeluh i bas dame, gelah kita gedang nggeluh. Adi ndai bas Ogen nina cawir metua. Kai kin nge enda kira-kira hubungenna? Erat kal memang hubungenna. Sebab engkai, adi kita nadingken kejahaten, maka kita erban si mehuli. Adi kita erban si mehuli, berarti kita dame. Adi enggo dame, berarti tenang. Adi enggo tenang, berarti meriah. Adi meriah, seri ras sukacita. Adi sukacita, itu adalah obat, nina Kuan-kuan 17 ayat 22. Adi obat, berarti pegedang nggeluh. Adi pegedang nggeluh, berarti cawir metua. Jadi, semacam mata rantai si la terpisahken kita. Ntah pe semacam anak tangga si la terpisahken kita, tangga 1, 2 sampai dengan yang ketujuh. Jadi, cawir metua nina ikatakenna jenda, silahken kerinana kejahaten, lakoken si mehuli. So, e me si erbahanca tenang nggeluh, si erbahanca gedang nggeluh. Memang bas Job 14 ayat 5 katakenna nina, "Umur enggom igarisken Tuhan, lanai ise pe ngasup engkeparisa." Tapi ingat Pengerana 7 ayat 17, kai nina i je katakenna? Lit kalak mate ope paksana. Lit kalak mate ope paksana. Enggo itetapken Tuhan dan enggo igariskenna, ise pe la ngasup engkeparisa. Tapi lit kalak mate ope paksana. Jadi bicara lit kalak bohong, ia kehilangan kedamaian. Asa kai kapndu urak e umurna, bage me kira-kira. Adi lit kalak merampus, ia kehilangan kedamaian, asa kai nge urak. Lit kalak kelsehen, ia kehilangan kedamaian. Lit kalak jungut-jungut, kehilangan kedamaian. Sehingga ditambahkan, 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 mungkin banci jadi marenda enggo itetapken Tuhan, tah enggo igariskenna umurta 120, Dipotong 60 tahun, tading 60 tahun nari ngenca. Jadi berarti alu kata si deban, maka manusia banci saja kai si enggo igarisken Tuhan, la terkepari, memang benar, tapi la seh. Kalak si mesikel nggeluh cawir metua, ia sehat, lakoken si mehuli, ola lakoken si jahat, ola erbual nina ndai jenda ndai. Jadi labo ka berarti mis kita memvonis adi lit jelma la gedang umurna, kalak jahat ka pe, kalak si kelsehen ka rusur e, kalak si merampus rusur, kalak pembohong, la ka bage. Tapi adina kune sekali kita kehilangan kebahagiaan tah pe kedamaian, di situ terjadi kemerosotan i bas daging kulanta, e kerinana ngkurangi umur. E ertina. Terakhir, senina ras turang arah minggu enda, bage pe ras tema invokasio, bage pe ras khotbah, lit i jenda pesan nina, "Bulatken ukurndu erbahan perdamen." Bulatken ukur bahan perdamen. Ertina, si enggo dame, pertahanken. Si langa berdame, pekena. Si dendam denga, bertobat. Kesempaten labo lalap lit. E maka mumpung masih ada kesempatan, mari sipakeken dingen sipegejapken. Endam sura-sura Tuhan. Mari ras kita ertoto. Bujur Tuhan, kataNdu enggo aloken kami, pengasup kami makeken kataNdu enda, gelah banci jadi sada kesangapen man kami nggeluh. Gelah banci malem ate kami, berdame pusuh kami, berdame kami ras kalak si deban, berdame kami ras Kam, bage pe ras alam enda. Jadiken dage Tuhan maka kerina kami jadi kalak si ketuahen. I bas Tuhan Yesus Kristus kami ertoto bandu. Amin. E maka mari ras kita ngakuken kinitekenta raduken kerina kalak Kristen, ninta dage ras-ras, "Aku tek man Dibata, Bapa si la ersibar kuasaNa, si nepa langit ras doni. Aku tek man Jesus Kristus, AnakNa si Tonggal Tuhanta, si jadi arah Kesah Si Badia, tubuh i bas si nguda-nguda nari si so keliamen, tergelar si Maria, si ngenanami kiniseran sangana pemerentahen Pontius Pilatus, nipakuken ku kayu persilang, mate, jenari ikuburken, nusur ku doni kematen, peteluwariken enggo keke i bas si mate nari, nangkih ku Surga, perkundulna arah kemuhen Dibata, Bapa si la ersibar kuasaNa, jenari reh me Ia pagi ngeranaken si nggeluh ras si enggo mate. Aku tek man Kesah Si Badia, janah lit sada gereja si badia, persadan kalak si badia, pengalemi dosa, kinikeken kula, kegeluhen si rasa lalap. Amin." E maka seh paksana kita nehken persembahen pengataken bujurta man Tuhan, Kata Dibata si jadi palas i bas kita nehken persembahen, turang ras senina seh me paksana man bandu guna ngendesken persembahen pengataken bujur man Dibata. Perbahanen Dibata si jadi palas man bandu guna ngataken bujur, nina i bas Epesus 2 ayat 14, "Sabap Kristus e kap ndameken kita, alu njadiken si dua pihak e jadi sada. Kristus jine alu dareh dagingNa enggo ngeruntuhken tembok si nirangken bangsa-bangsa e, dingen si erbanca ia tetap ermusuhen." Tupung kita nehken persembahenta, mari ras kita rende. Yesus sempat manusia, E maka mari ras kita ertoto kerna persembahen bage pe ras doa syafaat. O Tuhan Dibata, Bapa kami, enggo begi kami ndai kataNdu, kataNdu enda jadi cikepen i bas geluh kami, maka malem ate kami. Bage pe enggo ka kami ersembah. Bereken Tuhan maka arah persembahen enda erbelangna Berita Si Meriah, dingen pasu-pasuNdu si tading bas kami, maka malem ate kami makekenca. Ajari kami nehken sura-suraNdu bagi si enggona gelah banci reh sikapna ka i bas wari-wari si reh enda. Dingen pasu-pasuNdu kerinana pendahin kami, bahan maka kami datken kesangapen, si erbahanca gelarNdu lalap si terpuji arah kerina geluh kami. Kerna kesehatan kami pe Tuhan, Kam si masu-masusa, Kam si mereken lias ate, pedohNdu kerina kuasa penakit, baik penakit si enggo menahun, penakit si mbaru, penakit si sangana genduari opname i rumah sakit, tek kami Tuhan Kam si pepalemsa. Bage pe kerna jabu-jabu kami, bapa nande ras anak-anak kerina persada kami i bas kekelengenNdu. Jadiken maka kerina kami anak-anakNdu katawari pe ermegah ate. Bage pe jabu si lanai lengkap, mungkin bapa lanai i tengah-tengah jabu, ntah nande la i tengah-tengah jabu, tapi tek kami Tuhan, Kam kap jadi teman geluh kami, si erbanca tetap ukur kami. Kerna pendahin kami pe Tuhan, pasu-pasuNdu, berekenNdu rejeki, berekenNdu kemalemen ate man kami. Bage pe Bapa, ertoto kami nandangi COVID-19 enda, si enggo mbuai mengganggu kami bersosialisasi, mengganggu ekonomi kami, mengganggu peribadahen kami, kesehatan kami, pendidikan anak-anak kami, tapi tek kami Tuhan, kerina enda jadikenNdu jadi si mehuli, di balik kerina penderitaan lit makna si banci maba kami ku bas kiniulin. Bage pe Bapa, ertoto kami nandangi korban-korban akibat virus enda, ntah pe kalak si enggo kena dampak virus enda, tek kami Tuhan, Kam dage si masu-masusa. Kam dage si mereken lias ateNdu ku tengah-tengah kegeluhenna. Dingen ipelawesNdu dage virus enda i bas kami nari, gelah banci kami mulihi berinteraksi antara sada ras si debanna bagi biasana. Bage ka pe Bapa, ertoto kami nandangi kebaktin kami si sendah, kerina kami si ertugas Kam masu-masusa. Ertoto ka pe kami nandangi gerejaNdu GBKP, Kam Tuhan masu-masu, Kam si mereken lias ateNdu man moderamen, klasis ras runggun-runggun kerina, gelah banci tetap kami enda i teruh kekelengenNdu, si katawari pe la pernah nadingken kami. Pasu-pasuNdu Klasis Medan Kampung Lalang, gelah banci min tuhu-tuhu teridah jemaat kerina ras serayan-serayan, pandita, pertua, diaken, emeritus, pengurus kategorial, pengurus perpulungen jabu-jabu, guru KKR, kerina kami enda tetap ilindungiNdu. Rikut ras anggota jemaat kami, klasis enda si lit buena 39 runggun, tek kami Tuhan, Kam si masu-masu kami. O Tuhan Dibata, pemerintahan kami pe bereken bijaksana, gelah banci kebijakenna enda mereken kenyamanan, mereken keamanan si terjamin, bage pe mereken kemakmuren si lebih baik i bas wari-wari si reh enda. O Tuhan Dibata Bapa kami, ertoto kami nandangi kerina si erdahin menangani COVID enda, baik i rumah sakit, dokter, perawat, bage pe ras mengantisipasi kerinana si lit i sekelewet kami gelah ula terjangkit, kerina Tuhan ipasu-pasuNdu, ibereNdu gegeh, ibereNdu perkuah ateNdu malem. Bagenda mo Bapa, endesken kami ku bas tanNdu, sempurnaken kami i bas gelar Jesus Kristus Tuhan kami. Amin. E maka mari ras ka kita rende. Mari ras kita ertoto bagi niajari Tuhanta Yesus Kristus ninta dage ras-ras. O Bapa kami si ni Surga, gelarNdu ipebadia min, rehlah min kinirajanNdu, sehlah min peratenNdu i bas doni enda bagi ni Surga, bereken min man kami nakan cukup bas wari si sendah enda, alemi min salah kami, bagi nalemi kami salah kalak kempak kami. Ola min kami baba Kam ku bas percuban, tapi ulangilah kami bas si ilat nari. Sabap Kam kap si mada kinirajan, ras kuasa, ras kemulian si ndekah-ndekahna. Amin. Berkatlah kam ndalani kegeluhenndu, cidahkenlah perdamen ku tengah-tengah doni enda, gelah doni enda banci nggeluh i bas dame, e maka alokenlah pasu-pasu idur Tuhan Dibata nari. Dibata si mada perkuah ate, si enggo nenahken kam ku kemulianNa si rasa lalap i bas Kristus, njadiken kam serta tetap megegeh dingen paguh. Ia nge si mada kuasa seh rasa lalap. Amin. Mejuah-juah, selamat wari Minggu. Jaga kesehatan, seh jumpa ka kita i bas minggu si reh. Tuhan si masu-masu kita kerina. Salom.